услышали гимн Бурятии в исполнении Сергея Гостева. Как уже рассказывал наш Цырен Дашиевич, за короткий промежуток наш гость аранжировал уже четыре композиции бурятских песен. Огромная благодарность Сергею за вклад в развитие бурятской музыкальной культуры. Творческого вам вдохновения! Спасибо. А сейчас на нашей сцене любимый певец многих наших земляков, друг нашего Цырена Дашиевича, заслуженный артист Республики Бурятия. Как вы думаете? Эрдэни Батсух. Слова Нины Артугаевой, музыка Цырена Шойжинимаева. «Үнгэтэ сэнхир дэлхэй дээр». Сайн байна, хүндэтэ суглаһан нүхэд, хүндэтэ манай буряад Улаан-Үдэ хотодомнай ажаһуугшад, танай одоор дохинобди. Тиигээд лэ сугтаа дуулая. Зэ. Баярлаа. Тиигээд мүнөөдэр энэ Сэрэн нүхэрэйнгөө шэнэ ном гаргаад байһандань дордоходо лэ, баһа саашаа ажалдань амжалта хүсөөд лэ, гэр бүлэдэнь аза жаргал, үри хүүгэдэнь урамтай, урагшатай ябахыень хүсөөд лэ, Сэрэнэйнгээ олон дуу дуулаһан байна гээшэ даа. Тиигээд баһа үдэр жэлнүүдэмнай, сагнуудамнай ябажал, наһамнай ябажал байна. Тиигээд яахабши тиигээд. Тиигээд мүнөө энэ 98 ондо минии дуулаһан Сэрэнэймнай түрүүшын «Мүнхэ дуран» гэһэн дуун бултадаа дуулалдая һаа, нэгэ заа хүхюутэйхэнээр үнгэргэе юм гэжэ. Давай. «Мүнхэ дуран». Мүшэдэй эдеэ дэлхэйдэ нэгэ дуран бии. Жаргалтай хүнүүдые золгодог юм гээ. Улаг мэтэ арюухан халуун дурасахан, буурал толгойтой болонхой һуудаг һэм. Энэ дуран, мүнхэ дуран. Энэ дуран, нангин дуран. Харадта, энэ дэлхэйдэ һайхан дуран бии. Уби заяамай агшарал ушархал юм гээ. Бурханай үршөөл хүртөөхэ дуран жаргалаа. Буянтайгаар сахин наһалдаг һалай. Энэ дуран, мүнхэ дуран. Энэ дуран, нангин дуран. Нарадта, энэ дэлхэйдэ нангин дуран бии. Нэгэтэ зүрхым шатаан ушархал юм гээ. Бурханай үршөөл хүртөөхэ дуран жаргалаа. Буянтайгаар сахин наһалдаг һалай. Энэ дуран, мүнхэ дуран. Энэ дуран, нангин дуран. За, бултадаа дуулая. Энэ мүнхэ дуран. Ещё раз. Энэ дуран, нангин дуран. Буряад Уласай габьяата артист Эрдэни Батсух. За, байгаарагты, һая. Сейчас ещё, ну, просто гитараараа яая. Энэ дуран, шанга шангаар. Мүнхэ дуран. О, энэ дуран, нангин дуран. О, спасибо. За, байгаарай, ха. Би энэ зал соо мүнөөдэр түрүүн үдэрнь боложо байһан нэгэ хүн, тиигээд намайг дуулаад үгөөрэй гээ юм. Тиихэдэнь зай гээд хэлэшээ юм, бэлэг магаа гээд. Загастайн басаган эндэ хаана һуунаб? Энээгээр һууна лэ даа. Тиигээд, аха, би специально бэлдээд байнаб, аха, хүлисөөрэгты, «Алтанхан дэлхэй дээрэ гансаханши» гэжэ дуун бэлдэшээд байна. Оо, гоё гээшэ. Жаргалмаа, Бэлэгмаа хоёр байха ёһотой. Сугтаа дуулая. Анханай үреэхэн шармайташи, аршаантай шамайгаа сасуулби. Аргагүй үнэнхэн зантайхан ши, арюухан дурандаш татуулби. Алимхан жэмэстэй амарагхамни, алтанхан дэлхэйдэ гансахан ши. Алимхан жэмэстэй амарагхамни, алтанхан дэлхэйдэ гансахан ши. Сэбэрхэн сэмсэгэр шарайташи, сэсэгтэй шамайгаа сасуулби. Сэхиин хэлэдэг зантайхан ши, сэдьхэл дурандаш татуулби. Все вместе. Алимхан жэмэстэй амарагхамни, алтанхан дэлхэйдэ гансахан ши. Алимхан жэмэстэй амарагхамни, алтанхан дэлхэйдэ гансахан ши. Бусатай гарам шарайташи, бурхантай шамайгаа сасуулби. Бултанһаа илдамхан зантайхан ши, бурьялмал дурандаш татуулби. Алимхан жэмэстэй амарагхамни, алтанхан дэлхэйдэ гансахан ши. Алимхан жэмэстэй амарагхамни, алтанхан дэлхэйдэ гансахан ши. Алтанхан дэлхэйдэ гансахан ши. Баярлаа! Эрдэни Батсух. Мүн халуунаар хабаадаһан харагшадта мүн лэ альгаа ташахаа байнабди. Тэрэ микрофонымнай абажа үгыт. Хайрлыт, хэшээгэт, туһалыт. За. Мүнөө 2017 оной декабрь һарада Viber соохи «Эхэ хэлэеэ үргэе» гэһэн бүлгэм соо Баяндалай Бадагаров Илья Резнигэй «Кижинга» гэжэ шүлэг табиһан байна. Тэрээн дээрэнь Цырен Шойжонимаев хүгжэм бэшээ, Алагуй Егоров шэмэглээ, Ринчин Дашицыренов гүйсэдхөө. Харин 2018 оной апрелиин 28-да Москва хотодо Илья Резниктэй суг хамта Цырен Шойжонимаев тоглолто үнгэргөө. Буряад, монгол, хальмаг дуушад, Илья Резнигэй ансамбльшье хабаадаа. Мүнөө энэ дуугаараа таанадаа баярлуулхын түлөө тайзан дээрэ буряад эстрадын одон, Хэжэнгын нютагай бэлигтэй хүбүүн Ринчин Дашицыренов. Угтан абыт даа. Сайн байна. Һайн гүт? Ямар аляар? Һайн гүт? Һайн даа. Из окошка самолёта вижу реки и луга. Ты художника работа, край чудесный Кижинга, а рассвет и тих, и ласков, как его не полюбить? Где ты взял, художник, краски, чтоб такое сотворить? Кижинга, как ты сердцу дорога, Кижинга, золотая Кижинга, Кижинга, как ты сердцу дорога, золотая Кижинга. Малахитовые реки, бархатистые луга, и на это чудо века я гляжу с невысока. Мой привет, привет, сыновний, как ты сердцу дорога. Здравствуй, милый край бурятский, золотая Кижинга. Кижинга, как ты сердцу дорога, Кижинга, золотая Кижинга, Кижинга, как ты сердцу дорога, золотая Кижинга. Из окошка самолёта вижу реки и луга. Ты художника работа, край чудесный Кижинга. А рассвет и тих, и ласков, как его не полюбить? Где ты взял, художник, краски, чтоб такое сотворить? Кижинга, как ты сердцу дорога, Кижинга, золотая Кижинга, Кижинга, как ты сердцу дорога, золотая Кижинга. Кижинга, как ты сердцу дорога, Кижинга, золотая Кижинга, Кижинга, как ты сердцу дорога, золотая Кижинга. Ринчин Дашицыренов. Спасибо, һайн даа. Мүнөөдэр энэ баярай тоглолтодомнай Усть-Ордын Буряадай тойрогһоо айлшан морилонхой. «Талын аялганууд» гэһэн ансамблиин дуушан Валентина Ободоева, Цырен Шойжинимаевай зохёоһон «Усть-Орда» гэһэн дуу та бүгэдэндөө бэлэглэхыень зүбшөөгыт. Угтан абыт даа, тайзан дээрэ Валентина Ободоева. Үдэшын амар мэндэ, хүндэтэ нүхэдүүд, хүндэтэ харагшад. Энэ һайн үдэрөөр таанадаа, Цырен Дашиевичта амаршалнаб. Энэ һайн, энэ гоё дуу намда бэлэглэбэ. «Усть-Орда» гэжэ дуу. Анар-анар үглөөгүүр һэргэнэш. Арад зоноо замдаань хүргэнэш. Угтанаш, үдэшэнэш, дуулаханаш. Усть-Орда, олон зоной үбгэн нютаг. Үргэн замайм гулаанда болохош. Усть-Орда, һайхан нютаг. Жарганаш, золтой хүбүүд басагада харахада, зоной сэдьхэлэй һайханиие үзэхэдээ, хүгжэнэш, һалбарнаш, буряад нютаг. Усть-Орда, олон зоной үбгэн нютаг. Үргэн замайм гулаанда болохош. Усть-Орда, һайхан нютаг. У каждого на земле есть такое место, которое называется Тоонто. Тоонто нютаг. Хочу Цырен Дашиевичу пожелать добра, благополучия, процветания. И чтобы его Тоонто нютаг процветала, и чтобы появлялось на земле много-много таких же талантливых людей, как Цырен Дашиевич Шойжонимаев. По степи цветут твои любимые цветы. Веселье, смех, улыбки в глазах. Это ты, Родина, любовь моя. Усть-Орда, душе моей всегда прекрасная. Добротою, счастьем ты полна. Усть-Орда, родина моя. Усть-Орда, олон зоной үбгэн нютаг. Үргэн замайм гулаанда болохош. Усть-Орда, һайхан нютаг. Валентина Ободоева. Баярлаа. Спасибо, спасибо. Спасибо. Цырен Дашиевичмнай олон манай буряад һайхан нютагай, элдэбын нютагһаа хүнүүд амаршалхаяа ерээд байна гээшэ. Энэмнай хадаа манай Цырен Дашиевичай тон лэ үргэн сэдьхэлэй хүндэ туһалжал ябаха һанаанһаань дулдыдана гээшэ ааб даа. Мүнөө хадаа Захаамин нютагай дуушан басаган Светлана Санжитова Цырен Шойжонимаевтай мүн лэ суг хамта зохёохы ажал ябуулжал байдаг. Мүнөө Светлана Цырен Шойжонимаевай «Юртэмсын дуран» гэжэ дуу танда бэлэглэхыень зүбшөөгыт. Тайзан дээрэ Светлана Санжитова. Энэ ехэ найраар та бүгэдэниие үнэн зүрхэнһөө амаршалнаб. Үгэнь хүгжэмынь Цырен Дашиевич Нимаевай, «Юртэмсын дуран». Энэ юртэмсые үнгэтэй болгоһон инагни. Холбоо дэлхэйе һолонго тулаһан жаргални. Огторгойн гүнзэгын эгэл ялагар одообни. Энэ наһандаа элшэ асарһан туямни. Этигэлниш, баярниш, хуби заяамниш. Дурамниш, жаргалниш, энэ дэлхэйн табисуурниш. Нүхэрниш, ханимниш, һаран нарамниш. Буянмниш, хэшэгниш, эгээл нангин хүсэлниш. Сэдьхэлэйм гунигта тулга болоһон гансамни. Хүрьһэтэ юртэмсые һаруул болгоһон дурамни. Сэдьхэлэйм гүнзэгын эгэл дулаахан толомни. Энэ наһандаа удха асарһан таламни. Этигэлниш, баярниш, хуби заяамниш. Дурамниш, жаргалниш, энэ дэлхэйн табисуурниш. Нүхэрниш, ханимниш, һаран нарамниш. Буянмниш, хэшэгниш, эгээл нангин хүсэлниш. Этигэлниш, баярниш, хуби заяамниш. Дурамниш, жаргалниш, энэ дэлхэйн табисуурниш. Нүхэрниш, ханимниш, һаран нарамниш. Буянмниш, хэшэгниш, эгээл нангин хүсэлниш. Эгээл нангин хүсэлниш. Светлана Санжитова. Һайн бэлэйт. Нээрээшье, буряад нютагнай бэлигтэйл хүүгэдтэйл даа. Мүнөө Хурамхаан нютагай шуран бэрхэ басаган, хоёрдохи «Мүнгэн хун шубуун» урилдаанда илагша, хүгжэмшэн, драматург, найруулагша Тара Дугарма Цыренова. Виктор Цой, «Кукушка». В исполнении Тары. Встречайте! Песен ещё не написанных сколько, скажи, кукушка? будем лежать или гореть звездой, звездой. Солнце моё, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня. Вот так. Я вас не слышу! Кто пойдёт по следу одинокому? Сильные да смелые головы сложили в поле, в бою. Мало кто остался в светлой памяти, в трезвом уме да с твёрдой рукой в строю, в строю. Солнце моё, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. Если есть порох, дай огня. Вот так. Где же ты теперь, воля вольная? С кем же ты сейчас ласковый рассвет встречаешь? Ответь! Хорошо с тобой, но плохо без тебя. Головы на плечи терпеливые, под плеть, под плеть. Ты, солнце моё, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. Если есть порох, дай огня. Вот так. Ты, солнце моё, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня. Вот так. Баярлалаа. Тара Дугарма Цыренова. Можно я скажу пару слов? Буквально пару слов. Я не займу много времени. Цырен Дашиевич Шижнимаев для меня очень важный человек, потому что ровно 20 лет назад на этой сцене я в первый раз участвовала в конкурсе вокальном «Серебряный лебедь» и заняла первое место. Но, увы, получилось так, что у меня пока что нету песен с текстом Цырена Дашиевича Шойжинимаева. И поэтому я спросила, что бы вы хотели услышать? Он сказал: «Пожалуйста, выучи и спой мне «Кукушку» Виктора Цоя». Я очень постаралась. Всем доброго вечера. Һайн даа, баярлалаа. Хочу добавить, Цырен Дашиевич всегда шутит по этому поводу. Мы же, говорит, с Виктором Цоем братья. Бишни хадаа Цырен Шой ха юм биб гэжэ. За, саашань үргэлжэлүүлье. Хэбэд номгон Хэжэнгын аймагай Эдэрмэг нютагһаа тоонтотой, уянгата хоолойтой Буряадаймнай хатан, Буряад Уласай арадай дуушан, Россиин габьяата дуушан Дарима Дугданова нютагайнгаа хүбүүе амаршална. Цыренэй дуратай дууень гүйсэдхэхэнь Пүрбэ Дамиранов, «Инагта». Хүндэтэ нүхэдүүд. Жалахан зугаарта золтодыш сэгнэнэм. Зориг жужуу һэргэнэм. Инагни, инагни, энхэрэл дуран Хонгор даруу зандаши, хотон соогоо сүүтэлши. Энэнииш сэгнэнэм, энгэртэшни нэнгэнэм. Инагни, инагни, энхэрэл дуран. Хүндэтэ нүхэдүүд, энэ наһандаа инаг дураяа хододоо гамнажа, инаг дураяа хододоо хайрлажа, инаг дураяа хододоо үргэжэ ябыт даа гэжэ би тандаа үреэхэ байнаб. Үргэн буряад нютагта үлзы ногоон хабарта сэсэг шэнги һалбарһан сэдьхэлдэшни тамарна. Инагни, инагни, энхэрэл дуран. Россиин габьяата артист Дарима Дугданова. Һайн даа, хүндэтэ нүхэдүүд. Одоол манай хүбүүд номхон Хэжэнгэһээ гараһан манай Сэрэмнай мүнөөдэр табадаа, 55-тайхан боложо байна. Энэ һайн үдэрөөрнь би үнэн зүрхэнһөө хани халуунаар амаршалаад, хододоо хэлэжэ байһан дуунуудай үгэнүүд, дуунуудынь үшөө олон боложо, манай түрэл нютагаа, буряад нютагаа иигээд лэ һайхан дуунуудаараа баярлуулжа, иигээд лэ байхань болтогой гэжэ би үнэн зүрхэнһөө хүсэнэб. Цэрэн, һайнш даа? Һайн бэлэйт. Мүнөө үгэнь Нина Артугаевагай, хүгжэмынь Цырен Шойжонимаевай, «Шимни», Лариса Баяндуева. Тайзан дээрэ угтаябди. Шимни, нажарай һалхихан болоорой. Бишни шамайгаа хүсэхэб. Шэбэнүүд барагай дууһахан болоорой. Бишни шамтайгаа наадахаб. Шэбэнүүд барагай дууһахан болоорой. Бишни шамайгаа хүсэхэб. Сэнхир огторгойн мүшэхэн болоорой. Гэрхэн сохоноо оруулхаб. Суба шэжэр саһахан болоорой. Гарнууд дээрээ хайлуулхаб. Суба шэжэр саһахан болоорой. Гарнууд дээрээ хайлуулхаб. Үдэшэ һэримдээ айлшалан ерээрэй. Үдэршье, һүнишье хүлеэхэб. Уринхан наранай туяахан болоорой. Хүнгэн шэрээр зураахаб. Уринхан наранай туяахан болоорой. Хүнгэн шэрээр зураахаб. Элдин нугадаа сэсэгхэн болоорой. Эльбэжэл байхаб дэлбэеэш. Хангай нютагтаа нүхэрни болоорой. Ханилжал һуухабди хоюулаа. Хангай нютагтаа нүхэрни болоорой. Ханилжал һуухабди хоюулаа. Хангай нютагтаа нүхэрни болоорой. Ханилжал һуухабди хоюулаа. Ханилжал һуухабди хоюулаа. Һайн даа. Лариса Баяндуева. Һайн даа, баярлаа. Бүгэдэ Буряадта суутай болоһон эстрадын бүлгэм мүнөө жэлэй декабрь һарада 45 жэлэйнгээ ойн баяр тэмдэглэхэнь. Мүнөө нютагайнгаа хүбүүе амаршалхаяа «Үетэн» бүлгэм буугаад байна. Үгэнь Ганжидма Жалсановагай, хүгжэмынь Баяр Шойдоковой, «Нүхэдни». Угтаябди, тайзан дээрэ «Үетэн». Үдэшын халуун амар мэндэ! Сугтай зоритой наһандаа, сугтаа уйлахад габисууртай, сэлмэг, сэлмэг һанаатай, сэргээн һайхан сэдьхэлтэй. Хамта алхаһан нүхэдүүд, хуби заяатай модонууд, тонгор аюулхан нютагтаа хэшэг уянтай һуулгыта. Хамта алхаһан нүхэдүүд, хуби заяатай модонууд, тонгор аюулхан нютагтаа хэшэг уянтай һуулгыта. Олоной түлөө ажалдаа оюун бэлигээ хэрэглээбди, орон нютагаа үргэжэ, омог дорюун ябаабди. Хамта алхаһан нүхэдүүд, хуби заяатай модонууд, тонгор аюулхан нютагтаа хэшэг буянтай һуулгыта. Хамта алхаһан нүхэдүүд, хуби заяатай модонууд, тонгор аюулхан нютагтаа хэшэг буянтай һуулгыта. Хүндэтэ арад зон, мүнөө танайнгаа маша ехэ халуун альга ташалга дээрэ үдэшын зэмэтэн болохо манай агууехэ композитор Цырен Дашиевич Шойжонимаев тайзан дээрэ сугтаа урихыемнай зүбшөөгыт. Баян тулатай, үнэн сэхэ харгытай, наһанай оргилдо баяр, наратай дэлхэйдэ шаргаяа. Хамта алхаһан нүхэдүүд, хуби заяатай модонууд, тонгор аюулхан нютагтаа хэшэг буянтай һуулгыта. Хамта алхаһан нүхэдүүд, хуби заяатай модонууд, тонгор аюулхан нютагтаа хэшэг буянтай һуулгыта. Хэшэг буянтай һуулгыта. Хэшэг буянтай һуулгыта. Хүндэтэ нүхэд, мүнөөдэр энэ Цырен Дашиевич нютаг хүбүүнэйнгээ хоёр табануудые абаад байхадань ехэ гоё байна. 55-тай болоо гэжэ хэлэхэ гүш? Үгы юм ааб даа. Иимэ олоороо сугларжа, энэ Цырен Дашиевичэймнай энэ тоосотой энэ концертдэ ерэһэндэтнай үнэн зүрхэнһөө «Үетэн» бүлгэм баярые хүргэнэбди. Тиигээд хашадаа, саашадаа зохёохы ажалшни үшөө дээшээ, оргил дээшээ гаражал байг, олон һайхан дуунуудые, ирагуу дуунуудаа бэшэжэ, хүн зонойнгоо, мандайнгаа сэдьхэл зүрхэ баясуулжа, өөрөө гэр бүлэдөө жаргалтай, бэе махабадшни элүүр мэндэ, иигээд лэ үндэр наһа наһалжа байхашни болтогой гэжэ хэлээд, бидэ нэгэ бишыхан гарай бэлэгтэйбди. Дээрэ даа. Аха. Но Цырен Дашиевичые харахадашни ямар творческий хүн гээшэб. Бүхы хүнтэй үгэ ойлголсоод лэ, хаанашье, хаанашье, везде иигээд лэ ябажа байдаг. Тиигээд ши һайн байгыш даа, һайн ябыш даа. За. Бидэ манай үетэн, үе 82-ондо һургуули дүүргээбди. Тиигээд лэ 9-дэхи, 10-дахи, даже 8-дахи байхада үетэн ансамбль дискотека болохонь гэхэдэнь, бидэ ДК руу гүйжэ ошодог байгаабди. Ахайхан дуулаха гэжэ хэлэхэ. Хэжэнгэдэ хоёр ахайханууд байдаг байгаа, нэгэниинь лама. Үе бурханайнгаа орондо ябанхай, наһатай хүн юм ааб даа, тиихэдэнь хоёрдохи одоол манай ёһотой ахайхамнай Баир Нимаевич Шайдаков болоно. Тиигээд лэ мандые тиихэдэ һургуулиин байхадамнай 9-дэхи, 8-дахи, 9-дэхи үхибүүдые үтэр тонилогты саашаа гээд багшанууднай ерээд дискотекаһаа үлдэдэг байгаа. Тиихэдэнь бидэ тэрэ саагуур нэгэ сарайн саагуур хоргодоод, багшануудтай ябаһан хойно һөөргөө ородог байгаабди дискотекада. Тиигээд лэ тэрэнһээ хойшо мүнөө үетэн бүлгэм мүнөө декабрь һарада 45 жэлэйнгээ ойн баярые угтаха байна. Баир Нимаевич энэ 45 жэлэй туршада лэ иигэжэ залуушуулые гээд үетэндэмнай бии боложол байна. Тиигээд лэ саашадаа иигээд лэ үетэн бүлгэмнай ганса 45 бэшэ, 85, 100 жэлдэ үетэн бүлгэм бүхы дэлхэй дээрэ суурхажа байхань болтогой. Болтогой, баярлаа. Зэ, мүнөө иигээд байхада Цырен Дашиевич Шажинимаевта саашань харгынь үшөө арюун лэ, 60-аа хүрөөд лэ, Женева гүрэн ошожо, Жириновскитэй «Жигулёвск» пиво уужа уухань болтогой гэжэ үреэе. Тиигээд лэ саашань харгытнай хуу арюун сэбэр лэ, үшөө иимэ олон һайхан дуунуудые буряад арад зондоо бэлэглэхэтнай болтогой! Болтогой, болтогой! Удаадахи дуумнай хадаа «Хэжэнгын хүбүүд басагад» гэһэн дуугаа үргэн танда баряабди. Цырен Дашиевич, мандаа дууласхаш. Пожалуйста. Булта дуулая. Руки выше, выше! Молодцы! Хатархада болоно. Сын кижингинской земли, Цырен Дашиевич Шажинимаев. Һайн даа. За. Спасибо, баярлаа. «Үетэн» бүлгэм. Үшөө дахин халуунаар альгаа ташаябди. Ну и, к сожалению, наш замечательный вечер близится к финалу. И вновь на сцене театра «Феникс» человек-оркестр, виртуоз, мультиинструменталист Сергей Гостев. Музыкальная композиция на песню Цырена Шойжинимаева «Басаган, этигээрэй». И музыкальная композиция на легендарную песню Цырена Шойжинимаева «Түрүүшын дуран». Сергей Гостев.